Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öksürüğünüz var ise ve bu öksürük inatçı bir şekilde bir türlü geçmiyor ise şu an doğru videodasınız. Doğal karışımımız ile öksürüğümüzü keseceğiz. Öksürüğümüzü doğal karışımımız ile nasıl keseceğiz? Buyurun beraber uygulamalı bir şekilde yapalım. Çok basit. Yani çok kısa bir sürede hazırlayacağız. Yani 2 dakikamızı dahi almayacak. O zaman hadi bakalım arkadaşlar videomuza geçelim. Arkadaşlar malzemelerimiz gördüğünüz gibi az ve öz, kök zencefil, bal, limon. Karışımımıza hemen geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar zencefilimizden küçük bir parça koparacağız. Çok koparmanıza gerek yok. Acımsı bir tadı vardır bu arada. Balı da o yüzden kullanıyoruz. Hem acısını alır hem de enerji katar. Şöyle güzel bir şekilde kabuğunu ayırıyoruz arkadaşlar. Çok katıp acı yapmayın. İçemezsiniz. Şu kadar yeter bize. Şurada güzel parçalarını ayıralım. Parçalarını ayırdıktan sonra cezvemizin içine bakın su doldurduk. Şöyle içine bırakıyoruz. İkinci aşamamız limon. Limonumuz gördüğünüz gibi. Bunu da fazla kullanmaya gerek yok. Şöyle güzel bir şekilde parçalarını ayırdık. Bunu da atıyoruz. Gördüğünüz gibi zencefilimizi soyduk, cezvemizin içine attık. Sonrasında arkadaşlar limonumuzu kabuğuyla beraber içine attık. Bundan sonraki işlemde 10-12 dakika arası kaynatma işlemi gerçekleşecek. Kaynattıktan sonra güzel bir şekilde bardağımıza süzerek dolduracağız. Balımızı katıp güzel bir şekilde şifa niyetine içeceğiz. Arkadaşlar inatçı öksürüğü bu şekilde söküp atacağız. Bu işlemi 3-5 gün yaptığınızda zaten güzel bir şekilde farkına varacaksınız. Gördüğünüz gibi kısık bir ateşte ortalama 12 dakika kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ama ateşimiz böyle kısık olsun. Parlayan bir ateş olmasın. Böyle bir kendine gelsin böyle. Bu arada arkadaşlar bunu sadece öksürüğümüz var iken yapmanıza gerek yok. Sağlıklı iken de yapabilirsiniz. Zencefil, limon, bal ile bir karışım yaptığımızda zaten zencefilin çok büyük bir etkisi var. Ciğerlerimizi açıyor arkadaşlar, temizliyor. Yani normal sağlıklı iken de tavsiye ederim. İlla öksürmenize gerek yok. Doğal karışımımız hazır. Süzgeçten geçiriyoruz. Süzgeçten geçirdikten sonra gördüğünüz gibi karışımımız hazır. Şimdi bu acımsı bir tadı var arkadaşlar. Bu acımsı tadı da bal katarak hafifleteceğiz. 2 kaşık ideal. Boğazınızı çok yakarsa arkadaşlar 3-4 isteğinize bağlı atabilirsiniz. Baldan zarar gelmez. Bu karışımımızı 3 gün 5 gün arası yaparsanız gözle görülebilir şekilde kendinize hissedeceksiniz öksürüğünüzün kesildiğini. Doğal, herhangi bir katkı maddemiz yok. O zaman herkese şimdiden çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.